Shalom madihita manginang ala naing mulatama acara tadi bagasan obason tapahohom hudul mahita dengan rentabe martang yang nahohom mahita. Amin. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, natumo palangit dohot tanoon, amen. Nagabe pangoloy do Kristus pay mamate, pola tung mate tarsilang, di dia akasorop mi, ale hamatean, di dia panggogoonmu, ale banuatoru, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, oh Tuhan Yesus biru-biru ni debata, nama morsan dosa nami, na jongjong do kami di jolom, marningoto na targatungi, takas do watu si hami, habebernit ni natinaonmu di dolo Golgata. Tuki do kami marningot dosa nami, na makorhon hamateanmi, asi maroham, urupi mahami, asa gabe upani halo jaonmu kami. Amin.
Patik ni debata dihita di paringotan di ari hamamate ni Tuhan Yesus sadarion imana tersurat di Rom onom ayat 10. Jala unang mapasahat hamu akaruas muna tudosai bahen sinjata ni hajahaton tu debata matahe pasahat hamu diri muna songon akanaung pinangolu sian namate songoni nang ruas muna tu debatamai bahen sinjata ni hati goran atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi amen. Kor seksi parupuan.
Tato potima dosa tatu adopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan jala amanami. Hujau hami dogoarmu na badiai. Ala na targogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roh hamaho bidah hamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata naga bejonga alani hami, namate jalana hehe sia namate, nama naik tu banua gijang doho mangodohon hami. Asi roham dihami, sai patoktong madihami roha hamuliateon doho. O to di purbadia pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit binay ni dosa nami. Romaho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asiroha, say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho ale debata ama anak dohot to di purbadia. Amin. Laos tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Songon sitong na mangoluaw ninna Tuhan Jehovah, tung na solomodoro haku mida hamatean ni parjahat, na lomodoro haku mida hamumulak ni parjahati, tumadiko dalanna, asa mangolu ibana, hasangapon madi debata na dikijang. Amin. Tuturut Yesus, siang
ni debata turpuk epistel dihita sadarion, imana tersurat di Heber 4 ayat 14 sahat rodi ayat 16, mar sorik-soring mahita majahasa. Ope dibahen naung adong dihita situani malim na bolon, naung manorusi akka banua gicangi, ima Jesus anak ni debata, gomosma tatiop naung tapar hatopoti. Ay naung adong do dihita situa ni malim natarbahen dongan makilala dia kahaga lewata tungna tarujun do ibana dinasaluhut songon hita alai dan mardosa. Atong marhiras ni roha mahita madapoton habangsa parasian asa tajalo talup ni roha jala asa dapotan asini roha hita binahen pangrupion ditiki halehetanna ido sahatna martua do akan atumangihon hata ni debata jala nau peoksa. Amin. Tidakon maha porsiau tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiau di sadok portibion rapma kita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan nato mapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai ima na tinubuhon si Maria nagabe-gabean siatod di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhatan na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubano turudung ditanom na mula mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lahundur tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatudosani disima ibana pay mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan nasora suda. Amin.
tabigema buah-buah di Pesta Tasadarion di Jumat Agung. Parjulo, parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus manang Jumat Agung. Diari Sadarion 15 April 2020 sada patupaon di huriata do acara parmingguon parningotan di hamamate ni Tuhan Yesus di patu-patulu hali imanakin pukul 7 wib pukul 10 wib dohot pukul 10 pitu wib jala diganup papung di patupado ulaun nabadia jala anon tapasahap mapiliata di bangku alai pilihan ulau nabadia tapasahat maanon tujulo. Paduahon parningotan ari haheo ni Tuhan Yesus manang pasca parjolo dot paduahon. Di hari Minggu 17 April 2022 pukul 6 wib maringanan di gereja huriata patupahon acara parmingguan buah-buah ijuk. Lau marningot haheo ni Tuhan Yesus. Laus di patupado parmingguan ni dana sekolah minggu dohot kegiatan na mangalului telur pasca. Nisosohon matu sude natoras nidak danak dohot ruas ni huria asa tabuan ma aka iana kota lau madohoti acarai. B. Di hari Minggu 17 April 2022 ima parningotan ari haheo ni Tuhan Yesus pasca parjolo huriata patupahon parmingguon toluhali ima pukul 7 wib digabung dohot parningotan buah-buah ijuk di pukul 6 wib. Parmingguan pukul 10 wib dohot pukul 10 pitu wib di patupas songon nasomal. Di parmingguoni laos papungu pelea dohita tupakta tu kategorial paropuan HKBP pusat. Tapasahat mapeliatai na dumenggan bayan sangap dot hamuliaon di tuhata. C. Hari Senin tanggal 10 April 2022 ima parningotan ari haheo ni Tuhan Yesus napa dua halihon manang pasca kedua patupaon di huriata do parmingguan masuk pukul 20 wib jala akap paredekor asa mangisi kor di pasca paduahoni laos papungu pelea dohita tupak tu diakoni sosial caritas emergensi HKBP pusat tapasahat mapeliatai nadumenggan baen sangap hamuliaon di tuhata songonima songon buah-buah di Pesta Tasadarion saunarita bege ma kor ama.
Israel
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti aka hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata kami atas nama Sude Parhalado ni Huriata HKBP Harapan Jaya pasahaton tuhita saluhutna selamat Jumat Agung di namar ningot kita di hamamate ni Kristus Yesus paluaho kita sia dosa. Hatani debata jamita di perminggu sadarion ibadah. Ima sian Yesaya 52 ayat 10 tolu rodi ayat 15. Hujahama di tonga-tongata. Idama pistardo pabahenina posokku tarhicak do ibana jala di patibbo gabe tibbul situtu sogot ia songoni songgot ni rohani toropalak ni da ibana di bahen hinaroani rupana di bahet tadina sia jol mahian rupana pe maradopon jolma songonido urason na torop aka bangso parbegu sogut hohombedo aka raja marado ponibana ay halak nasodung panahatan nibaritai nasidado marnida jala halak nasodung begesa ido mangatusi sogut. Hurian itu hatta ganup tahun sudedo hita dohonon marningot jala torop namangi huton ibadah parningotan hamamate ni Yesus Kristus nuaing suku-suku nahado lapatan ni di ngolum mamang ahado pakorhon ni dampak na di ngolum minang nang dinaposo bulung apakah itu ada dampak secara langsung memperingati hari kematian Tuhan Yesus Kristus. Ati beha pakilala tahirados songon molo tapatupa acara manang ibadah marningot nauk sataon dongata manang amata manang natua-tuata marujung ngolu. Ala saya dong do napatupa ulau si songoni. Adong mengenang 40 hari atas kematian yang dikasihinya, adong mengenang 1000 hari dos dui dam. Manang dos dui songon napatupa peringata kita molo hari kemerdekaan 17 Agustus. Marningot taka jasa-jasa ni para pahlawan nang memperjuangkan kemerdekaan di tengah-tengah ni bangsa negara dos dui dang. Lobi siani adul ala dada holan sadar rekonstruksi peristiwa hamamateni Kristus Yesus 2000 tahun nasalpu manang tatanan liturgi natai huton daong alai hamamateni Kristusi nang disadarion saharo di ujungna marlapatan berdampak secara langsung tungoluta siganu pari dohot tuhanguluan sogut ikonido takas auhonota raboido salelengo molo marminggu hita ringgas ro marminggu manang di partangyangan alai salpu ibadah minggu mulak tong songoni pakilalan sahirana kosong Kasih tonge kona uhonot tado di sude partikian di ngolu tahun manak sadia leleng nai lowason ni Tuhani hita mangolu di hasiangan on taingok ma nunga di hokop Kristus hita marhite hamamatena di haupinar silangi ikon pos rohata ala hatana do nama dok natutudos hata kotuhamu ganup na porsea ido dapotan haluaon saliling-liling na Johannes sono maya 47
Alaniko di bagasan hamonangan ido hita mulak sian bagas joronan no tu bagas tatungolu si ganupari. Gari molo manoton aktor manak film pemeran utama idolata sai huingot tikidak danak ujui nang ditikir remaja pe alama godang di siatar duau molo boy marmatine soina malas ni roha apalagi molo boy manoto film kungfu adok sada bioskop di siatar guarna bioskop Simalungun ganup minggu holan nama mutar film kungfu doon molo di bioskop na asing film India mak jadi molo manoto film kungfuon apalagi molo aktor utama idola niba isarani Bruce Lee sai hirana iba sadiri do pemeran utama nai asa molo ditaluhon di goari akka parjahati badit na haruar sian bioskopi sahirana jago do ibetong pardalan ni bepe pitor songon nasing mah hape hola nadong mangalopeng dan boy taralo hola perasado songo si Bruce Lee songonido molorohitan wai ikolobi siani ala molo di film do gabi boy ditransfer di hilala semangat tai duk sidung manoto film manang sinetropei jala pastu rohata dungi pitor minar bohita alas tobus tahilala sabas tahilala alai hola pakilala sabing doi par satokinat doi alai yang go pakokop ni Kristus dinamangihuto kita berlaku bukan past tense, bukan soal masa lalu, bukan soal sejarah kenangan lama yang harus diperingati hari ini. Kita bukan mengingat Yesus, kematian Yesus yang sudah 2000 tahun, tidak berhenti di situ. Tetapi hari ini Allah mangulu do toktong peristiwa penyalipani itu present tense. Sahali do hama mateni Yesus alai berlaku tu saliling ni lelengna. I mahamonangata jala hola kita Kristen do. Nama kaporsiai si songoni. Dangadong ugamona asing. Asan nakte molo dido akadong ugamo nasing madodak tutu Kristus mate halinuna doi tidak benar Yesus disalibkan itu hanya bayang-bayang yang menyamar ala diboto bahwa hagogoni disilangido nakpe adong nama dok jala pola di viral honi di akka media di televisi ada jin disalib ala sodiatusi nunga dilupahoni di hatan itu hatta di bukerom hailaudo diaka naso porsea itu semacam hinaan bagi orang-orang yang tidak percaya, tetapi bagi orang yang percaya salib itu adalah kekuatan untuk menyelamatkan semua orang yang percaya. Sekali lagi semua orang yang percaya. Alani molo dilubaho panurirang Jesaya partinaonna songon naposo digobarhon songon hato bad digobarhon Allah yang menjadi manusia mengambil rupa hamba nunga direncana debatai itu karya yang harus dijalani, peristiwa salib itu harus dijalani sejak Adam dan Hawa jatuh ke dalam dosa. Aladang adong daboi tabaen anggo soro Kristusi anggo so natutui bana mate marisuang ma jamita namin ninna Apostel Paulus marisuang ma magopo maha porsia muna ninna Apostel Paulus tutudo mate ibana. Sejarah itu membuktikan
tersilang jala dikubur. Hurian itu hatta buasai komate masuk sukun. Da Tuhan ido ibana na boido moloro waka soldadu. Kalau prajurit-prajurit Yahudi, tentara-tentara Romawi waktu itu datang menangkap, kan bisa saja, sedangkan dunia ini diciptakan hanya dengan firman saja, jadilah. Maka jadi. Kenapa ini tidak bisa? Isena membangkang, isena mengkhianat, dan boido honor ni Tuhani sudah maho, habislah lenyap. Hai orang-orang berdosa, selesai. Tetapi tidak. Salib, kematian itu harus dijalani sebagai ini, sebagai ganti kita, sebagai ganti orang-orang yang berdosa. Rom 6 ayat 20 tolu, upah dosa ialah maut. Jala dilubah do sude do jol mamar dosa dan adong nanggosada pe natigor. Maka jangan bermimpi kalau melakukan seluruh hukum Taurat akan selamat. Tidak bisa. Alani hagaleota, karena satu dosa yang kecil pun, satu iota ni naimah huruf namemet, satu dosa yang kecil pun kita lakukan membuat kita tidak layak masuk surga. Alanikon napuna banuagi jangima, harus cara Allah sendiri untuk menyelamatkan kita. Ganup di hari hamamate saya taringok doau di ilustrasi peristiwa nyata di Bonani di awal abad 20 di Rusia. Adok sahala jenderal namargoar Jenderal Samila. Ala hati hai Kaisar Tsar di Rusia soi nama otoriter. Lomo-lomona. Alani ngamar sikor raya na hati hai. Jenderal Samilaon sada jenderal na disegani adil bertanggung jawab. Jala diuluhom ma guarna ma hati hai pemberontakan menguluhon rakyat. Jala na menguluhon rakyaton berpindah dari tempat ke tempat liling do perjuangan ini si patai kodi hutan donasida jala pola dohok keluarga di sada tiki ala rekod wahama di perjuangan adong do gudang tempat penyimpanan ransum makanan perbekalan karena ini sangat dibutuhkan. Alai saya jok hona takoan gudangon ransum perbekalan makananon dungi Roma Jenderal Madok turaya nai anggo songonodo gejang gope perjuangata selalu kecurian, maka mulai hari ini titah yang harus taat semua rakyat demi perjuangan. Siapa yang ketahuan ketangkap mencuri dari gudang perbekalan ini, hukum cambuk 50 kali. Siapapun demi tegaknya perjuangan sude duatong rakyati mangulupon jenderalon toho masadari 2 hari seminggu aman alai di sada tiki adong ma laporan adong namanako membuat sian gudangon ro jenderali iko gabe contoh. Ini harus menjadi contoh supaya yang lain taat tunduk, cari sampai dapat siapa yang mencuri dan harus diadili di hadapan rakyat, hukum cambuk 50 kali sesuai yang sudah dititahkan. Tohoma dilului mah dapot pajupa mah. Begitu dibuan tujolo ni jenderal ini pun ketakutan. Songon petir di siang bolong.
Holad diboto ise nama nakoi. Ternyata inongna, ibu kandungnya sendiri. Pitor hatok do viralon. Tu rakyat dalam perjuangan on. Mereka kepingin tahu tindakan apa yang akan dilakukan oleh jenderalnya. Tohoma ngadido marsogo pagi akan dilakukan pengadilan di hadapan semua rakyatnya. Supaya menjadi contoh. Pitor marpunguma torop halak. Ala sangat-sangat kepo do garah. Pengen tahu banget apa tindakan yang harus dilakukan. Sebagian orang berkata kalau jenderal itu melepaskan ibunya, membebaskan, berarti tidak adil, pilih-pilih kasih, sama saja dengan kaisar kita, tinggalkan saja perjuangan ini. Itu kata sekelompok. Sekelompok yang lain berkata kalau sempat nanti jenderal berani tega-teganya dia membunuh, mencambuk 50 kali berarti membunuh, orang tua tidak akan tahan, berarti tidak ada kasih, sama saja dengan kaisar kita, tidak benar lagi perjuangan ini. Ketika tiba pada saatnya, detik-detik jatuhnya vonis, semua rakyat sudah kumpul. Ngapain mah hobe? Dungi pitor jongjong ma jenderalon, hohom sude, dungi didok mah sesuai apa yang telah kita tetapkan bersama. Siapapun yang mencuri dari gudang ini demi tegaknya perjuangan hukum cambuk 50 kali. Algojo cambuk. Somalna molomat cambuk 1, 2, 3 baru cambuk pertama. Ketika dihitung 1, 2 pitor dibuka jenderal lomah, baju kebesaran nai, baju jenderal lai, dilakopot tu inong naon, dihaul inong naon, dilehonibana matang gurungna, dungi didok tual gojoi cambuk. Saut mardalan uhumani, hukuman itu jalan, tetapi kasihnya juga jalan. Ikoninong naudonian sude nama merengi ala gabe tanggurung gabe jenderal Samilaudo nahona uhum dangalani dosana laho makoko inong naon alai uhumani mardalan sude hohom songoni manabinain itu hatai iko kita do getung di haupinar silangi ikon hamatean banua toruino Jabarta tuk saboha burjuni burjuta dangadong boy si hagi jakonota alai ro tu hatai sian hau pinor silangi didok tetelestai nung ngamarujung dang hosani tuhani na marujung. Sudah selesai. Apa yang selesai? Dosa amang, dosa minang, dosa tanunga dihokop, ibana nasotumada dosa dihaul hita. Alekonadong do uhumani merdalan, upah dosa ialah maut. Alai holong na pakokop na idangadong lomorohana nanggosada siak kitaon. Tuhamatean hamu mula ni parjahati maniatu madikodalan di hokop jalasian hau pinar silangi toktong di suarahon pakokok nai toktong di gogohon di sosoi tu hita asa porsea di pakokop nai boha amang inang nang naposo bulung ngaporsea
Porseado na doho di hokop na ditobus dosam na jolo dosam sinuaing doho na nengro. Edeta nomor 170 opati pardosa hodi do roham nasotama be bongot dak pola alani dosam ubain na sudat bongot haporsiai ma Yesus na tersilangi marsisi ribulu molo mangedehon nomor 170 opati tama longang roham aleu bege pangotangna asadang be alani dosa taiga be sudak bongot ala nunga di hokop Yesus sita anon satokin nari patupotama ulaon nabadia ahado lapatan ni alani situasi sinuaeng dope hok mahita dihudulan na doho anon sude mahita asing ni naso maka tidakon haporsiau dope yang belum sidi saat ibadah perjamuan kudus nanti tetaplah duduk alaya sing ni jongjong mahita non nakpe di inganat tabe taingok ma tani mati ma tapa husor ma liturgi ni ibadahi ala iko di bagasan haporseau di bagasa tangyang muna doyamang inang mangauhon pakokok nai ala molo didok jaloma dagikudon nani lehon tuhamatian humokopamu imana pahotor rohamu na maka porsiai bana asadihamu hangoluan nasaleleng nilelengna ikut di bagasa tangiang do hita maka porsiai alani situasi nakpeno nakamata situa mabagiho diinganan na hohom mahita holam musiki manon angon-angon makuling laho mengiringi hita asa di bagasan tangiang jadi molotai hutol liturginai dang hatani padita molo didok padita pe pos maroham nunga sesa dosam dang hatani paditai alai mangasahon hatani Tuhan Yesus hudok matuhamu pos maroham nunga sesa dosam ahadope adong ngarsak muenang adong naruduk di ngolu mamang ati behama biar do peakan apo soal jodoh soal ulau doholan nasi nunga jumolo Kristus manaoni manuhuk jalaido begotari minggu hujolowani pehamu tu Galilea dia akan mendahului kita dalam setiap langkah kita jadi tidak pantas berputus asa karena Kristus nunga dituhuki sude asa di bagasanido kita mampu madok segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Dungina parpudi alani situasi rame torop dakuduga hami. Sidung ulaun nabadia memang ikom marpelea do hita hobar tutik tinggi di tujolo. Hobar tu buah-buai alayan non hok mahita di hudulatah alani situasi ramedo dohot disan hok mahita alai sudei di bagasan tangiang haporsiauma. Amin. Mauliate ma Tuhan. Di pakokopmu di ngolu nami. Hami halak pardosa gabe parjabar di hangoluan nama noktongi ala mudarmu nadurus di hau pinar silangi. Imana uwahu kami Tuhan asa gabe haluau di hami unang madele hami molorope aka arsak pamujunan si taono di ngolu nami toktong hu haposi hami ho pabua naung ditobuco hami margogo mahami laho mangadopi aka arsak paru kilo si taono di hasiangan on jala marsinodang ngolu nami mauliate ma Tuhan nang dinalaho
patupa ulaon nabadia mangaton dohot manginum roti dohot anggur gabe parhiteam nasada hami dohot Yesus marhite ulaon nabadia naung di hokop di sesaho hami patau mahami Tuhan parsi dohot di ulaon nabadiai marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marendehita laos tapasaha ma peleata. Oh
noaeng masuk mahita tu acara ulaun nabadia sauti nari tabahan ala sahali mangalia doan non roti doho anggur naung dibungkus di bagasan sada plastik alani hita masing-masing doan non mabuka plastiki tatio mano parjolo roti nai jolo didok padita pe hata tonan Tuhan Yesus baru pe tapangan ihutok kamu manok kami jala di bagasan tangiang mah hita mangulahon doho di bagasan haporseaon marede hita sian nomor 152. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mengaramoti ate-ate muna doh rohamuna marhite-hite Kristus Yesus. Amen martangi yang mahita. Ali Tuhan debata para si rohana sumurung. Amanamina di banua gijang. Asi roham topok mahamina pungudison. Adoraku pangakamian no parpadanan nabadiai. Lehom matod di parbadia tuganu pami. Asa ditubuhon haporseaon nama ngolu di hami. Asa pos situtu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop pami. Pargugoi mahami macu adahod diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporseaon nama ngului. Saitaiti rohanami asalam malungu kami tubanua gijang. Asa say masihol hami paimay mahon haroroni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan nauk pinarhamaul ni debata tasakap nuaing mangaton parpadanan nabadiai. Di baheni tatibang majumolo manang natau hita marulaun nabadia. Ai holan naudu roha jalana manol soli rohana alani pabahenan na soture. Jalan na manopoti dosana. Jalan na porsea dihasesani dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangato parpadanan nabadiai. Alayakan adohok marulaon nabadia. Unang bedio loy sibolis. Unang bedi dati mardosa. Tung padaw hamuma rohamuna siani. Tunggo tapok kamuma hosom dohot late sian rohamuna. Alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate. Jalana mulak mangolu humoko pamu. Asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadiai. Di baheni tatakasi majolo rohat tabe. Jala alusi hamu masuk kusukunon jong-jong ma akan nadohot marulaun nabadia. Asing ni selain yang belum sidi. Tetap duduk di tempatnya. Di par hatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum. Dohot alani pangalosim di patik ni debata, molo di parhatutu roham dokma olo. Namar sakdo roham ala dosami, jala dipangido roham neng malua hon waeng siad dosam, molo songoni roham dokma olo.
di parhatutu rohamdo naung roh Tuhan Yesus Kristus tutano on panguluho pardosa ibana naung mate dohok mulak manguluhu mokopo mamorsan jalamane sadosam molo songoni di parhatutu roham dogma olo doho manggota posia roham lateni roha dohot hosom ni roha akup ni i olo doho mardenggan dohot talak na mangar sahiho jalan olo doho manesa dosa ni dongamu songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam molo songoni roham dogma olo atong tapauduk bema rohata jala tatopoti madosata ihuto kamu ma tangiangon di bagasa rohamuna be martangiang kita ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halap pardosa godang dohami ay jujut tulau si hami patikmu tamado hona uhummu hami nuaing doho sogot molo baloconomu tu hami hobar tu babahenan nami i alai alani godang niasi dohot tolong ni roham dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humokopami alani i ubahen nahum hami mangido tuho asima roham di hami say jalo mahami say se sama sude dosa nami jala lehot to di parbadia tu hami asamargogo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon nahobar tu lomo ni roham saliling di tano odope hami amen. Atong hamuaka naung manopoti dosa muna jalan na mauas diasin ni rohani debata. Say sahak matu hamuna hina porseam muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Posma rohamu nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama dohot anak dohot todi parbadia. Amen alea manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaumu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namardo satu hami. Unak kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na punahara jaon dohot hagugon rodi hasangapon saliling nililing na amen hudul mahamu maredehita tangihok kamu matona ni Tuhan Yesus laho padiriho parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nai ujutar jehei bana didok mamauliate dungi diponggoli mai diparlehom matuaka sisianna huhuk madidok jalo hamu majala pangama dagiku doi nanilehon tu hamatian humokopamu bahe kamu masongoni bahe parningotam muna diau jala duksun nasida mangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok matu nasida jalo hamu ma sude hamu manginum siani ia panginuman on padan nai baru maun marhite-hite mudarhu
naniusehon humokop pamu bahen hasesan ni dosa sai bahe kamu masongoni bahe parningotam muna diau atong romahamu nungarade sude ida jaladai hamuma dengan basani debata jongjong ma ruas nihuria nanaeng majalo parpadanan nabadia. Sekali lagi yang belum sidi tetap duduk di tempatnya. Iya.
Tatiok ma di tangata dukta buka sian plastik nai roti di tangata huhuk mahita di bagasan tangiang di rohat tabe didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama dagiku don nani lehon Tuhan matean humokopamu imana pahoton rohamuna maka porsiai bana asa dihamu hanguluan nasa leleng di lelengna. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inu pamuma siani mudar hudoinan yusehon Tuhan matean humoko pamu imana pahoton rohamuna maka porseai bana asa dihamu hanguluan nasaleleng nilelengna. Amin. Hudul mahamu songot tadani lasni rohatab pasahat pelean ulaun dabadia hita di hudulan nabe mahot marede hita.
Matang yakoma peleata martang yang mahita. Ale de batama namina di banua gijang hodo haroroan di saluhut silehon-lehon nadenggan dohok nasa libasa namauli utus. Hupasahat tami masian nani lehom mitu hami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap nahucus di jolom. Pasu majala ramoti asa huparhasiah kami peleanon. Patibulhon harajaumu di tonga-tongani kuriam dohok di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Puji ma Tuhan debata aleto diku jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata aleto diku jala unak tu kalupahod denggan nibasana sudena. Ibana domane sadosam sudena jala ibana pamalu maka sahitmu sudena. Ibana paluaho kosamsian hamagoan jala dilehot tuho denggan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardengan basa do Tuhan debata. Labat terimas jala para si roha godang. Dang dibahet tu hita hobar tu dosata jala dang dibalocot tu hita na hobar tu hajahatota. Songona sini rohani amama tu akana konna doa sini rohani Tuhan debata. Dia akan nama kabiari ibana. Nung ngatakas di patuduho debata holong ni rohana itu hita. Dinamati Kristus humokopita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahitan waeng sia rimasna dung gabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata olat nion rodi saleling nilelengna amen ale amanamina di banua gijang sai pinarbadia maguarmu sai ro maharajaumu perbadia maguarmu sai ro maharajaumu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho jala di pasorhon ma damena tutodim. Di ala mardomu situasi nama cetoropita
siano mahami pasahat totabe tu hita saluhutna ruas ni hurian itu hatana ron waeng madohoti songoni dohotna madohoti secara live streaming siap bagas nabe hu pasahat tami ma selamat hari Jumat Agung Tuhan Yesus mamasu-masu.